Nyama, mama ma nyini a bi chɛ ʒiri Naawuni din zuɣu a tab paɣa kuŋa. Fatima ʒiɛjɛni ŋɔ. A a a pun bɔr o mi ka kar o bahina. Dum ti lihi o zuɣu, dum ti a. Keenan m-tim bihi maa ni bɛ zaŋ o kulina. N ʒimi ka paɣisara maa ti nya o kpalikpali paana. Ni di be ka o kamina ti fo nti fo ban yidana. N daa mi ya ŋ-ŋɔ kunna ka bɛ zaŋ o kulihiri maa na, n daa naan chaɣi bihigu bihigu ba soli. Ti mini paɣisari ba maa maa ni, a nya lala bia maa, a yɛn ni o bi su a, o niŋ ŋ-ŋɔ, o nyɛla ŋ-ŋɔ, o nyɛla ŋ-ŋɔ, Naawuni zuɣu o su a. Goya m-bala. Duu puuni gba goli m-bala. Ka a di gba ni liɣiri n kamina ka ti lu. Din noli bee n-kana. Ka yi ka nya zaŋ a yɛla tuma la frontaŋ m baa bi yɛma ni a lan yɛli ni a paɣa n-nyɛ ma. O bi kpe simpa ka a ʒiya paɣa dede o bi kpe n-kɔŋko paɣa Di saɣiya. Nyini, so mi ku yɛn ni dim bindiri shɛli ka a gba dirili, a ni tooi di li? A ni daa na kana nti kpuɣ o labisi tiŋkpaŋ maa, ka m bi garig a, ka bi chɛ ka n soojanim maa kana ti waɣ daa maa. Ma dini n-chɛ ka a deei a ni nya naba n-va a tab maa pah a maŋ zuɣu ka yi kana kpe ŋ-ŋɔ bee pa na? To n yɛn yɛl a mi, n yɛn sooja yɛli ma. Sooja ku tooi varisi ma ni zaŋ kpaai yɔrilim polo. To, sooja ku tooi varisi. Sooja yi daa yɛn gbaai ma ni a baa chaŋ, o ni gbaai la m mana. O nyɛla o gbaai n kpɛma m-paŋ o, n gbaai m paŋ o ya, n nya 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 kpɛma, n nya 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 kpɛma, o ni shima na ya, o shuu ŋɔ ya, shuu.